bilten nouvel pour sa Mardi le 16 Avril. Nou demar bilten ek gran tit. Ka ki Prezidan Larepiblik, dan son kapasite konman Minis responsab pour Ladministrasyon Piblik, in anmenn an kour kont Lasanble Nasyonal apre ki Lasanble ti anil regilasyon lo saler servis piblik, in konmanse ozordi. Minis responsab pour Por e Lamarin in dir ki Lotorite Por Sesel pe deza enplimant laplipar bann mezir sekirite ki Kod Enternasyonal pour Sekirite Bato e Fasilite Por i demande. Fon Nasyon Ini pour Popilasyon in prezant en kopi nouvo rapor mondyal lo popilasyon avek Prezidan Faure bomaten. Nou al lo bann detay aprezan. Depi 2004, Lotorite Por Sesel pe deza enplimant laplipar bann mezir sekirite ki Kod Enternasyonal pour Sekirite Bato e Fasilite Por oubyen ISPS i demande, malgre ki i annan serten defayans ki fer li i pa ankor kapab fini enplimant tou bann mezir. Sete Minis responsab pour Por e Lamarin, Didier Doglé, ki'n dir sa dan Lasanble Nasyonal bomaten. Sa letan i ti pe reponn kestyon manm pour Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill, lo bann mezir kont terorizm ki gouvernman Sesel ti sipoze met an plas e ki pa'n ganny fer, bann defayans ki lotorite sirveyans e mezir akse kontrol i annan, parmi lezot kestyon lo sa laliny. Bann sistenm sekirite kont teroris lo bann bato e por ti ganny devlope apre ki ti annan latak teroris Lanmerik le 11 Septanm 2001 e osi apre latak lo bato USS Cole osi an 2001 e tanker Lindbergh 2002 an Yemen. Kod Enternasyonal pour Sekirite Bato e Fasilite Por oubyen ISPS ti ganny devlope an Desanm 2002. Lobzektif sa kod sete pour etabli en kad enternasyonal anba ki tou pei ki manm Konvansyon Sekirite Lavi lo Lanmer oubyen SOLAS a travay ansanm pour redwir e elimin bann risk sekirite kont bann bato e bann fasilite por atraver lemonn. Bann keksoz ki bann pei e bann lotorite por i bezwen fer, enkli Sesel, i enn, anmas e analiz bann lenformasyon lo kestyon sekirite, met an plas e maintain bann sistenm e protokol pour kominikasyon ant bann bato e por, anpes bann dimoun ki napa lotorizasyon ganny akse avek por e bann bato, anpes lentrodiksyon zarm, eksplozif e lezot item ki ganny konsidere danzere anba IMO, ki napa lotorizasyon dan por e lo bato, annan en sistenm zestyon kler pour bann prodwi danzere dan por, annan en sistenm pour alert bann zofisye sekirite ler i annan okenn lensidan sekirite. Bann por e bato i bezwen annan bann plan sekirite an plas. Epi zot devret train zot bann staff, fer bann drills ek bann legzersis regilyerman pour fer sir tou keksoz i azour. Minis Doglé i dir ki Lotorite Por Sesel pe deza enplimant laplipar sa bann mezir sekirite depi 2004, ler i ti prodwir en plan sekirite pour por komersyal. Sa ki dapre sa rapor i manke se enn, regilasyon pour met an fors sa ISPS kod isi Sesel, bann prosedir e protokol sekirite ki'n ganny met an ekri ki kapab ganny verifye a okenn moman, bann mankman dan bann lenfrastriktir e lekipman pour sekirite, bann sistenm backup an ka i annan en dezas pa ti ase, training spesifik lo sekirite kont teroris pour staff Lotorite pour Por ki pa'n ase, tro bokou dimoun pe ganny akse avek por pour al clear zot marsandiz ki reste pli gran defi dan por. Zot pa'n vwar protokol kominikasyon lo sekirite ant bato e por, kontrol lo bann photo ID pour bann touris cruise ship pa ti ase, napa ase kontrol lo bann travayer dan por ki pa display zot ID, sa zot badge identification, ler sa bann dimoun ti la. Minis i dir ki pli gro defi pour sekirite lo por an se moman i clearance bann marsandiz e kargo. I fer resorti ki grander aktyel por e lespas lo por i osi en pwen konsern pour lemoman konsernan klasifikasyon bann kontener e marsandiz ki i dir pou selman ganny adrese dan son totalite avek proze lagrandisman por. I fer remarke ki lotorite por i bezwen annan plis kontrol e lenformasyon lo kargo ki pas atraver por. Depi ki US Coast Guard in met sa advisory, nou'n etabli en task force pour etabli sitiasyon aktyel sekirite lo por baze lo sa rapor ki zot in fer. Apre sa, nou'n devlop en matrix ou en latab avek bann diferan aksyon ki bezwen ganny pran e nou'n determinen kan ki tousala pou bezwen ganny fini fer. Laplipar bann dokiman, sirtou bann protokol, a kapab ganny fer avan le 31 Me. Nou osi ekspekte ki sa draft regilasyon ISPS ava pare avan lafen Zen. Keksoz tel ki parey training ek lekipman pour sekirite ki ti sorti dan sa rapor in fini ganny fer, e laplipar bann zofisye sekirite in fini ganny training e sertifye lo ki fason pour servi bann lekipman sekirite. Lot minis ki'n dan Lasanble Nasyonal dan sesyon kestyon bomaten ti minis responsab pour lenfrastriktir e transpor lo later, Pamela Charlette, ki ti pe reponn manm pour Takamaka, Paul Ernesta, lo semen servis bis Maravi e Cap Maçon. E osi minis responsab pour lanplwa, imigrasyon e leta sivil, Madanm Myriam Telemaque, ki ti pe reponn kestyon dirizan lopozisyon an sa ki konsern nasyonalite Radovan Krejcir. Lasanble i kontinyen son sesyon demen. Fon Nasyon Ini pour Popilasyon, UNFPA, in prezant Prezidan Danny Faure en kopi nouvo rapor mondyal lo popilasyon, Unfinished Business in the Pursuit of Rights and Choices for All. Sa rapor i eksplor sitiasyon aktyel popilasyon lemonn, sirtou kot i konsern legalite pour madanm. Isi Sesel, zonm ek fanm i annan menm drwa. Kot par egzanp, bann madanm i kapab fer menm louvraz ki bann zonm si zot anvi e partaz responsabilite dan lakour. Zot ganny bann menm loportinite ki pei i ofer, i annan madanm dan parlman, dan konsey minis, dan zidisyer e plizyer lezot pozisyon dan pei ki pa leka dan bokou pei. Nouvo rapor Fon Nasyon Ini pour Popilasyon, UNFPA, avek tit Unfinished Business in the Pursuit of Rights and Choices for All, i eksplor diferan defi ki bann madanm i fer fas avek, progre ki'n ganny fer pour asir egalite ant zonm ek fanm partou dan lemonn. Direkter rezyonal UNFPA, Julita Onabanjo, i dir ki sa rapor i get progre ki'n arive pandan sa dernyen 25 an. 25 years on, what the report does is looks at the journey, the obstacles that women have faced and how that have been overcome. And particularly for Seychelles, we really do want to say that progress has been achieved in many ways. Clearly, women are able to choose when they want to have pregnancies and to have those safely. Indeed, we've seen progress in education, particularly of young girls too. We've seen progress in the economic empowerment that they have to be able to live and to really progress and to fulfill their potentials. Madanm Onabanjo ti prezant en kopi sa rapor avek Prezidan Danny Faure bomaten, dan prezans reprezantan bann diferan lorganizasyon Nasyon Ini, tel ki UNESCO, FAO ek UNDP. Pandan sa rankont, zot in diskit lo bann diferan domenn ki Nasyon Ini pe ed Sesel, e toulede parti in reafirm zot langazman pour siport kanmarad. He spoke about the importance of the UN through thick and thin. So when things are hard, we are still here. And particularly as the country has moved into a high income category, many times, you know, development partners may pull out. So I think having us here and having the expertise and the know-how and the knowledge and the international commitment and standards and norms that the UN brings in its various agencies and mandates. Lansman ofisyel sa rapor ti fer kot lotel Savoy, kot Madanm Onabanjo ti prezant en kopi sa rapor avek Minis Dezinyen Macsuzy Mondon. Pandan sa seremoni, UNFPA ti donn en apersi sa rapor avek bann ki ti prezan. Madanm Onabanjo i dir ki menm si sa rapor i montre ki bokou progre in ganny fer, zot aprezan annan nouvo defi ki zot bezwen fer fas avek. The challenges that we see in this day and age have evolved in different ways. So, you know, where young people in the past have had a protected family structure, that is sometimes breaking down. And so we see new challenges that we have to rise to the occasion. But we also see new opportunities in technology, in the blue economy, in the green economy, in so many things that I think Seychelles has shown the world that can be done differently, and those solutions can come from within. Bann reprezantan sa bann diferan lorganizasyon Nasyon Ini i Sesel pour en retret ki pou konmanse demen, kot diskisyon pou lo bann diferan partenarya ki zot annan avek bann diferan pei. Prezidan Larepiblik Danny Faure, dan son kapasite konman minis responsab pour ladministrasyon piblik, in file en demann pour ki Lakour i ekout sa ka an relasyon avek Lasanble Nasyonal ki'n anil sa regilasyon lo saler servis piblik pour ki sa ka i ganny ekoute o pli vit posib. Prezidan in anmenn Nicholas Prea ankour dan son kapasite konman Speaker Lasanble Nasyonal pour ganny en desizyon lo legalite sitiasyon kot Lasanble ti anil sa regilasyon lo saler servis piblik ki ti pibliye dan Gazet Ofisyel le 2 Avril. Lasanble ti anil sa regilasyon dan son sesyon travay le 5 Avril. Apre sa sesyon bomaten, Lakour Siprem in dir ki pou ekout lobzeksyon ki Speaker Lasanble i annan le 2 Me, e in dir ki se la ki i ava deside si pou kontinyen avek sa ka baze lo son merit. An vi ki sa ka ti pe pase ankour, sesyon Lasanble Nasyonal bomaten ti konmans 10 er olye 9 er bomaten parey labitid, akoz Speaker Lasanble Nasyonal, akonpannyen par Sekretarya Lasanble e serten manm ti al kot Lakour Siprem. 25 an apre zenosid Rwanda, lemonn i mazin bann viktim. Sa i osi leka isi Sesel. Lenstiti Resers James Mancham pour Lape ek Diplomasi, ansanm avek Nasyon Ini, in fer en seremoni ozordi pour komemor sa atrosite. Anviron 800 000 dimoun ti mor pandan sa lager 100 zour. En zenosid ki ti detri 70 poursan popilasyon Tutsi dan sa pei. Sete bann Hutu, en lot tribi, ki ti pe diriz sa masak. E ozordi, Sesel i zwenn larestan lemonn pour mazin bann viktim. Tou dimoun ti gard en moman silans pandan sa seremoni, organize par Lenstiti Resers James Mancham pour Lape ek Diplomasi, Nasyon Ini e osi Departman Zafer Etranzer. Ti osi annan en seremoni senbolik pour komemor sa zenosid kot bann labouzi ti ganny alimen. Kordinater Nasyon Ini pour larezyon, Christine Umutoni, in lir mesaz Sekreter Zeneral Nasyon Ini ki'n dir ki fodre mazin bann viktim e ki dan en lemonn kot zenofobi ek rasizm pe vin pli aparan, fodre ki dimoun i rezet bann tel aksyon e ki fodre pa annan bann diskour ki ensit laenn ek vyolans. Madanm Umutoni i osi en Rwande e i dir ki sa zenosid 1994 in osi afekte li. We all lost people, we lost relatives. I was a young girl at that time. It was a dark moment in history. For me, what I learned about it is that human nature can be devilish and bad things can happen. I saw it personally. But also I know that with the right spirit, with the right leadership, with the sort of right attitude, that people can still get out of those darkness. So it's just a caution of warning to really alert people to be on the alert, teach the young people the right values, avoid hate speeches, avoid any conflict. You can define opinions, but it doesn't have to go to kill each other. Petet mesaz pli enportan ki'n sorti dan sa rankont ozordi, se ankadre bann zenn e montre zot bon semen pour ki en atrosite parey pa ariv ankor dan listwar imanite. Direktris Lenstiti Resers James Mancham pour Lape ek Diplomasi, Diana Benoit, in met lanfaz lo la, sirtou lo bann kolaborasyon ki sa lenstiti pe anvizaze fer avek Rwanda pour bann zenn kapab aprann plis lo lape. I annan plizyer liniversite laba, e nou osi avek nou liniversite, nou kapab fer bann progranm resanz, e listwar osi in come up. Petet en pe workshop, en pe training dan laspe listwar e resers, E nou lenstiti nou menm nou pe travay en pti pe avek Youth Hostel pour nou etabli en Youth Peace Club, akoz en misyon nou lenstiti se pour promote youth in peace building. So mon mazinen tou sa la, si nou travay ansanm, nou fer en bon progranm, nou definitivman kapab travay ansanm, petet partner avek en lenstiti edikasyonnel pour nou fer en pe travay ansanm, sirtou pour bann zenn. Manmzel Benoit in osi dir ki Rwanda in pas atraver en prosesis rekonsilyasyon apre sa zenosid, ki menm si i pa parey sitiasyon rekonsilyasyon Sesel, ki pei i kapab aprann plis lo ki mannyer zot in reisi fer sa pandan sa 25 an. Rwanda i komemor sa zenosid zour ki ti konmanse le 7 Avril ziska zour ki ti terminen le 4 Zilyet toulezan. Air Mauritius in konfirmen ki i pe rekonmans vin isi. Se responsab kominikasyon kot Air Mauritius, Prem Sewpaul, ki'n konfirm sa nouvel ki'n pibliye lo website Mauritius Broadcasting Corporation, MBC. Sa lartik pa'n mansyonnen kan ki Air Mauritius pou konmans son bann vol isi, me dapre serten rapor, Air Mauritius pe progranm fer de vol isi par semenn. Lepidemi lafyev dengue in prolonze pandan sa dernyen 3 an. Departman Lasante in dir ki sa i pa normal e zot in afilye sa avek sanzman klima. Bomaten, en group etidyan Lenstiti Nasyonal e Letid Sosyal, NIHSS, ek travayer lasante ti aprann plis lo lenpak sanzman klima lo lasante imen. Sa ti dan en latelye organize par Global Climate Change Alliance Plus an partenarya avek Minister Lasante. Moustik ek lera i de vermin ki anmenn maladi. Sanzman klima i kree bann kondisyon favorab pour sa de vermin propaze e ogmant zot popilasyon. E sa i osi ogmant risk pour dimoun ganny enfekte ek bann maladi ki zot anmennen. Dokter Sanjeev Pugajendi i dir depi 2015 ziska la, bokou dimoun in ganny lafyev dengue. Nou abitye ganny dengue en pe letan pase, me selman normalman ler nou ganny sa bann outbreak, i al pour 3 mwan, 4 mwan, apre i arete. Moman ki sezon lapli i redwir, moustik i redwir, i arete. Premye fwa 3 an nou ankor, i ankor ongoing sa outbreak dengue. Annan en ta dimoun, annan plis ki 7000 dimoun ki'n ganny afekte par dengue Sesel pandan sa 4 an ki'n pase. E i zis, vi ki nou pa'n zanmen ganny en outbreak ki al sa kantite letan, sa fwa si nou krwar i akoz mannyer nou pattern lapli in sanze. Nou pa pe ganny sa bann peryod kot napa lapli pour 3 mwan, 4 mwan. Nou pe ganny li souvan, e savedir ki sa popilasyon moustik osi i reste, in ase bokou zot, pour zot kapab soutenir sa maladi pandan sa peryod ki sipoze sek. Mon krwar se sa i enn bann leksplikasyon ki akoz ki sa outbreak dengue in kontinyen pour plis ki 3 an la. Me selman i pe montre bann siny ki pe redwir la, petet i pou kapab, i pou arete pandan sa sezon sek la ki pe vini. Sa i montre ki sanzman klima i annan lenpak lo lasante imen. Sanzman klima i osi annan lenpak lo resours lanmer ek prodwi lagrikiltir. Anmezir ki sanzman klima i afekte nou, nou apel sa food security, nou abilite pour nou prodwir nou prop manze, nou pou vin pli depandan lo sa bann manze ki process, ki sosis, normalman zot azout bann prezervatif ek en bon pe disel ladan ki pa bon pour lasante. E nou deza pe war bann trend ki en bon pe dimoun i konmans depan plis lo sa bann manze ki process. E sa, a long term, dan 10 an, dan 20 an, nou pe ekspekte ki i pou donn nou dimoun plis problenm parey tansyon, kanser, dyabet, akoz nou lekor i pa abitye, i pa 100% natirel. Pandan latelye ki'n fer ozordi, 60 partisipan ki enkli travayer lasante e osi etidyan Lenstiti Nasyonal ek Letid Sosyal, NIHSS, ti aprann plis lo sanzman klima ek bann problenm ki i anmennen. Bann lenfrastriktir ek servis i osi ganny afekte letan i annan dezas natirel. Me selman i annan bann defi, par egzanp, si i annan gro lapli, i annan serten landrwa kot klinik i ete, i pou inonde. Espesyalman dan sid Anse aux Pins, par egzanp, menm Anse Royale. E sa i kapab afekte akse pour dimoun avek bann klinik. E i kapab ki sa bann peryod ki i annan plis risk pour bann maladi parey ladyare oubyen menm moustik, ki petet ou bezwen sa bann servis lasante en pe plis sa bann letan. I en keksoz ki nou bezwen plan lo kote lenfrastriktir lasante. I bann keksoz ki nou pe diskite, wi, me selman lo kote aksyon konkre, Nou pankor fer okenn desizyon lo la, lo mannyer pour sanz nou striktir. Pour annan en bon pe bann lezot fakter pour konsidere osi, enkli lezot bann cost ki involve avek. Me selman sa i ti pour raise en pe awareness dan leadership Lasante e osi staff, ki apre sa nou kapab diskit sa bann keksoz en pe pli aprofon, avek plis bagaz lo nou menm. Bann linisyativ ki sorti dan sa latelye pou ganny anmennen devan Lasanble Mondyal pour Lasante ki pou fer Genève mwan prosen. E touzour an sa ki konsern lasante, i annan en group nouvo ners ki'n pret serman apre ki zot in konplet zot letid. Sa nef ners pou aprezan kapab pratik sa profesyon anba en permi legal ki pou ganny renouvle tou le 3 an. Pour ki bann ners i delivre sa bon swen ki pasyan dan lopital ouswa klinik i ekspekte, zot bezwen annan en o nivo konpetans e konesans dan domenn lasante. Sa lannen, nef fiy ki'n konplet zot letid kot Lenstiti Nasyonal pour Lasante ek Letid Sosyal in anrezistre e ganny zot permi avek Konsey Ners ek Fanmsaz Sesel. Nou, kot Council, nou sa body ki pe safeguard piblik, fer sir ki nou ners, nou travay anba en code of conduct, code of ethics. Fodre i ganny en license, en certificate of registration pour zot kapab. Zot in kapab, zot in pas zot legzanmen. Me si zot pa pas through nou, ganny tou zot bann transcript, tou sa bann keksoz ki sorti lekol, so zot pa pou kapab anrezistre. Menm letan nou ganny sa bann dimoun, sa bann ners etranze, avan ler zot vini, zot anvoy tou sa dokiman. Nou scrutinize tou, fer sir the number of hours i sa ki nou Council nou agree. Avan ler nou anrezistre zot, avan ler zot desann Sesel pour travay. Sete Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, avek en manm Konsey Ners ek Fanmsaz Sesel ki ti prezant sa bann nouvo ners avek zot sertifika lanrezistreman, regilasyon travay, ek zot badge konman bann profesyonnel lasante. Sa lannen, ti napa okenn garson ki'n anrezistre konman ners. Dapre Tyermenn Konsey Ners ek Fanmsaz Sesel, sa pa vedir ki napa ditou garson dan sa domenn e i ekspekte annan plis alavenir. Nou'n gannyen bann garson dan lepase. Lannen pase ti annan garson. Annefe, nou annan apepre karantenn garson ki'n anrezistre avek Seychelles Nurses and Midwife Council. Petet dan sa group pou napa, me selman mon krwar dan lefitir pou annan bann garson ki pe join nursing. Malgre profesyon ners i pa enn ki fasil, Danella Athanase, enn parmi sa nef nouvo ners, i dir ki'n reste pozitiv, menm si in rankontre serten defi dan son letid. I dir ki sete lanmour pour pran swen avek lezot ki'n diriz li ver sa profesyon. Letid at NIHSS i vreman difisil, me selman si ou met ou lespri dan en keksoz, ou pou fer li, ou pou fini. E se sa ki mon ti fer, met mon lespri ladan e fini mon 3 an. Mon kontan ed dimoun, donn zot sa swen medikal. Letan zot malad, ou bezwen akout zot, se konsol zot, donn zot sa, ed zot pour sorti dan sa soufrans ki zot ladan. Moman kle sa seremoni ti ler sa nef nouvo ners ti pret serman. I will maintain the utmost respect for human life. I will maintain the utmost respect for human life. I make these promises solemnly. I make these promises solemnly. Freely. Freely. And upon my honor. And upon my honor. So help me God. So help me God. Sekreter Deta Zafer Etranzer avek Lekonomi Ble, Anbasader Barry Faure, in resevwar Anbasader Mohamed Benjilani yer kot Mezon Keo de Quincy. Anbasader Benjilani ti annan en mesaz sorti kot Son Ekselans Nasser Bourita, ki Minis Zafer Etranzer ek Korperasyon Enternasyonal Rwayonm Marok. Sa rankont in permet le de anbasader diskit en pe sa relasyon lanmitye e korperasyon ekselan ki annan ant le de pei depi lontan e osi perspektiv zot devlopman. Dan en kominike sorti kot Departman Zafer Etranzer, sa diskisyon in osi permet diskisyon lo Sahara Oksidantal. E lo sa size, Sesel, parey serten lezot pei Afriken, in reafirm son sipor an sa ki konsern sa prosesis dan Nasyon Ini. I rar ki en koup i kit sa monn e zot anter ansanm anmenmtan. Sa in leka pour Msye ek Madanm Edouard Ernesta, ki zot servis fineray ti fer yer apremidi La Digue. Le Seigneur a donné, le Seigneur a repris, je n'ai qu'à remercier le Seigneur. Sa i retire dan liv Job, sapit 1, verse 21. I parol ki fanmir Evangeline Emiliane Ernesta, nee Marie, e son msye Edouard Ernesta ti'n deside pour met lo kouvertir zot liv lanterman. Madanm Ernesta ti ne le 26 avril 1923 e mor Dimans le 7 avril, tandis ki Edouard Ernesta ti ne le 5 out 1928 e ti desede Merkredi pase le 10. Zis de zour edmi ki separ lanmor sa de lanmoure. Servis fineray ti fer legliz Notre-Dame de l'Assomption, La Digue. Answit, lekor sa koup ti ganny antere dan simityer Anse Sévère, obor Kanmarad. Msye ek Madanm Ernesta, le 29 Zanvye, fek selebre 69 an laniverser maryaz. Marenn ti kit nou Dimans 2 er apremidi. E mon ti konpran pour dir tonton osi in konpran pour dir son madanm in kit li. E nou ti konpran pour dir i ti sagren. In la Lendi, Dimans swar, Lendi nou'n kont, me Merkredi granmaten dan minwi en kar, mon ti ganny en call ki tonton osi in kit nou. Si zot wish, zot in wish, zot in fer en ve, zot kanmarad, zot, parey zot dir ler zot ti marye, zot in fer en ve. Alor zot, till death do us part, zot in al ansanm. Paul Turcotte in konn Msye Ernesta pour bokou lannen e in deza fer tournaz en film, La Digue, e ti ganny servis sa msye. Msye Turcotte i dir La Digue in perdi en leritaz e enn son veteran. In dekrir sa msye konman en zonm pozitif e for, ki ti annan en sourir ekstraordiner e i dir ki ti toultan annan konfyans dan sa zonm. En dimoun ki'n aprann lo rough, pa ti fer lekol, li parey nou tou nou'n fer lekol. Li in aprann lo leksperyans. Si en dimoun ti annan en bato pour leve, ki napa trakter ou napa sa bann gro, gro lekipman pour leve, tou dimoun ti apel Ton Edouard. E mwan, mon'n aprann en kantite avek li. Mon'n aprann konman reflesi avan ki ou antreprann en aksyon. Pans byen sa ki ou pe fer. Apre, ler ou'n byen reflesi, fer li. Ou kapab fer. Nou tou nou kapab fer. Vwala, nou'n ariv alafen sa bilten nouvel. Remersi zot pour zot latansyon.